Wah, ya enak buat Bang Joy sore-sore ngopi. Udah enak lah. Emang mau ngapain lagi itu kalau kagak ngopi? Ah, Iya, ngapain lagi ya? Ini bingung buat Bang Joy. Masalah kagak kelar-kelar Bang Joy. Lah bingung ngapa sih, Lan? Apa yang lu pikirin sih? Ah, ilah. Ini rumahnya pusing buat pala. Lah apa, bukan lu doang yang punya pala, gue juga punya pala. Semua orang punya beban, Alan, bukan lu doang. Oh, Bang Holis punya beban, Bang Eplet punya beban, semua punya beban. Terus Bukan lu kita doang. Kita kudu ngapain ini Bang Joy? Lah, yang penting mah kita nih kita syukurin segala macam apa juga kita syukurin. Jangan pernah kita ngeluh, jalanin aja hidup. Begitu ya? Ah, ilah Romana lu. Romana Iya. jadi anak muda lemah banget lu. Ah, Iya bener. Ngopi kali Bang Joy ya? Kita ngopi kayak gua nih ya, dia kata namanya pengangguran, namanya gua kerja serabutan nih ya. Ntar ada kerjaan, ntar 3 hari lagi kagak, ntar ada kerjaan, ntar 3 hari lagi kagak. Tapi gua tetep gua jalanin. Nah, lah puyeng tetep, cuman gua bawa enjoy. Lihat kegantengan gua kagak habis-habis kan? Lah iya, Bang Joy mah enak ganteng. Lah, lalu baru tahu emangnya? Lah ini baru tahu nih Lah kita. iya, makanya begitu kayak gua ikutin gua. Bang Holis ngikutin gua. Ganteng gak dia? Ganteng. Kagak. Pokoknya mah intinya mah kita ngopi hitam udah seruput kita tarik nih. Di situ ada pahit ada manis. Itulah kehidupan namanya, Lan. Oke, Oh. kopinya kudu hitam. Kopinya kudu hitam, jangan kopi yang berwarna. Kalau yang berwarna perut lu blebeng. Apalagi kopi dingin mahal. Duitnya kagak. Iya sih. Eh enggak. Iya. Dulu begitu orang hidup malan. Kudu ngopi, ngopi dulu Bang Joy. Ngopi dulu ya enggak nih. Sedap. Jadi hidup tuh kudu kayak kita ngirup kopi. Jadi ada kehidupan yang harus tetap disyukurin. Ya enggak? Oke, mantap Bang Joy. Eh iya, ngomong-ngomong lu punya utang sama gue 50.000 belum dibayar lu. Lah belum dibayar. Lah emangnya? Lah lu kemarin minjem duit doang. 50.000. Bilang doang, tenang aja Bang Joy, ntar saya ganti. Lah sampai 13 hari lu belum ganti-ganti, lu mah kebangetan banget, Lan. Lah Bang Joy jadi ingat bayar utang. Lah emang gua kalau ingat muka lu jadi inget gua. Eh, tuh jadi males ini kita video ini. Lah, lah gimana ceritanya? Udah handphone minjem ya? Lu yang videoin. Ditagih utang kan kebangetan Iya, banget. udah ntar bayar dah habis maghrib. Habis maghrib ya. Lu gua tunggu di tikungan pohon jambu. Oke, siap, siap. Au. Pok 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 pok.